Maluc, telespectadores, Zim TV no Rádio Nacional FM 101.1 MHz. E estamos do que fale e o programa Haburas Vida Espiritual, by episódio 332, Rotema, e Jesus e Tassai, Emma Efetivo. Mas bom lugar na Nain, ao acarar, na dita tão saúde e mihuto, boas festas, Santo Natal 2021, e ano metade de outono, no bom ano 2022, na bem itatama heladodão. Mas bem, torna o lugar na Nain, Evangelho, na bem forte, e Lucas 3, 15 até 16, 21 até 22, e aloram batismo do Senhor, cá e aloram, e tenenai maxon, e tenenai Jesus Cristo, simon e batismo, e a mota Jordão. Evangelho ne actuir nessa ne. E a tempo ne va, tan ema sira hein hela maxoin, sira hanuin e a sira laran, que ta João mac messias care. Nune João hate temba sira hoto, haustran imi hodi we, mai ve, a tu tomai e maida mac asliu hau, haula soin a tu core nia sapato talen. Nia sisrani imi hodi Espírito Santo no ahi. When hira povo simo na batismo, Jesus mos basimo batismo. Ha foi ni hahu harohan. I hora shne, la lehan na cloque diha. Espírito Santo tum bania, ho ila shira nu dar falor. Husi la lehan, liang ida tun mai dehan. O ha oan manedoben teptebes. Hau hak solok teptebes ho o. Maluk doben sira, lia maksoin. Maluk dobin sira hutu yene bene bete. Iha batismo na iniane, iha mota Jordão, mak lalau kubanek wain teves ida. Iha Jesus ne moris, fotada moris no nó, no na kukun, be hutu nian, no hahu loke nia mistério, be ma hutu. Hodi haklake no prepara nia batismo, iha mate. Jesus ne moris fosai ba ema hotu hanesan iha batismo rua nia led. Batismo hadera an nian iha Jordão, ne betaka hokumanek teves dalan tomak ne be antan jave se la top la bato atu hato nia knaar. No ida ne be se hare Jesus hanesan vítima no fatuk inan mundu fong nian. Batismo calvário nian iha ne be rang no we se suli husi nia sorin. Wan hira basimu tuir ritu batismo nian, husi ida nebe João, buka lori e mahotu hodi hakribi sala, no fila badalan loj nian, hodi hein tempo Messias nian, nebe besik atu to. Jesus hakarak, primeiro, halo tuir aman maromak ni hakarak. Segundo, ho haraik an, liu, mai hela iha ema maksalak sira leet. Nia be maromak, nia be bibi oan, neve kasu mundu ni salan, iha dalan selu, ita tene katak amna maroma kili ora jidane, atu kose tiha bania, mina ho Espírito Santo no kbiit. Atu harai, no tau bania, ukun kona banai knar salvação nian. Nune, halutuir lolos, ona lia sira be profeta sira, fosaiha testamento tuan. Iha batismo Jordão nian, ho Espírito Santo betun mai, forratene sai ona Pentecoste, neve se halo batismo, hela e espírito ba creda. No ba ema hotu, neve tama iha nia. Tang ne iha Jesus ne batismo, creda tomak, besimu batismo, simu perdua, ba nia salan, hetan nia sinal, ka hetan ni nia sentido. Maluk sira, ita ema neve mag moris tuir Jesus, ne? Ita neve mag simu batismo mos, e a loro na Jesus de batismo, dia que baita, a tu reflete mos com a baita de batismo rasi. E tu uso fale baita nia. Tamba seda mag ita simu batismo. Bom, ita simu batismo em geral se kikuan. Mas ve tona ita seda na bem adulto ona, furek tep tepes, e tu uso fale pergunta ita, tamba seda mag hausia cara na fatin sai ema sarane. E ainda mais sarane católica e a contexto timor nia. Batismo ni sentido lalos mahel pessoalmente saída. E tal vez parado de ver, a doutrina base, na vez que está aprende, e tem paróquia, sira, que tem capela, sira, ou a gente está no seu primeiro comunhão. E tem conhecimento quando vai, e tem a CNAR, nessa ema serana católica, vai ser um batismo, né? E tem a clian ela de. Bom, e tem reconhecimento, e tem a compreensão,
e tenha entendimento e tenha capacidade de compreender na Imaroma limitado. O anjira ita colia bamalo quando vai na Imaroma, catac em geral ou particularmente ita colia quando vai ita na compreensão, quando vai ita na capacidade a tu entende quando vai Imaroma né. E na Imaroma nem mistério será, a nem Cristo nem mistério, Cristo nem batismo, Cristo nem amor estômago e a mundo né. As liu, luan liu, clean liu, narok liu, e tem a capacidade de compreender. Não é bom ir, e está fazendo mal, colher com a vana em Maroma, que está colher com a vana, e tem a bela, e da vez a tu entende em Maroma. E tem a capacidade humana, como iluminação espiritual, iluminação divina, e tem a compreensão na vana que está ia com a vana em Maroma. E está a bela colher com a vana em Maroma, definitivamente. Se ita kulia kona pa nei maroma definitivamente, anta nei maroma la os maroma kona. Ita simplifica tia fali maroma ne ba materia. Maroma ne ne misterio, repete tam fali. As liu, klean liu, naruk liu, luan liu, ita ne capacidade a tu entende, ita ne comprensão a tu comprende ne. Tamba nema ita kuandu kulia kona pa bua tira la lehang ne, bua tira maroma ne, ita sempre husu graça a bita haraik ana fati. Ora, hoje é batismo na Jesus, mistério bote da vida fale na bem ita karak atu hare. Kata, ita buka na fatin atu conhece de dia ita ne batismo pessoal. Ita dia ne batismo. Ita ne batismo familiar. Ita ne batismo nesan creda. Ita buka atu concentra li utani an pa maromak ne lefuan bitarona bebek bebek. Ita medita bebek bebek. Ia ne hau karak fuan infu fale ba ita hotu kata. Ia loron batismo na inia. Ita buka atu simo duni realidade de que maromak ne lifuane fomoris. Honune, o enhire ita rona, evangelho ruma, ita rona sagrada escritura, ita tenga sente que a sagrada escritura nia foma ita mensagem ira. Sagrada escritura que maromak ne futur lifuane foma ita lição ira. Sagrada escritura que maromak ne lifuane foma ita convite ira. E na maromak ne futur lifuane, mas provoca ita. Ita tenga tamma ia contexto ira ne. Se ita strane católico duni, ita musimo batismo ne San Jesus, e ia ne, ia evangelho João nian kulia kona ba, ita simo batismo ho espírito no ahe, kata ita strane ne, filhos do Espírito Santo, filhos das luzes, ita los filhos trevas nian, ita los filhos ka uang na kukun nian. Honu ne, ita buka heladet atu sai emanabema familiaridade ho evangelho, ho ne bromo ne futar liafuan. Se o enhira itane e redune abertura ida a tu ser familiaridade hele deit ho maromani futar lefuan, então ne maromani futar lefuan sempre inspira ita. Maromak ne lefuan, domingo ita ba missa, caloron lor ita ba missa, itarona leitura sira, itarona evangelho, leitura sagrada sira sempre inspira ita. Inunemos sempre ilumina ita. Se itarona dune ho maneira ida católica nian, ho maneira ida ka tama an, ba cena evangelho niane, ka cena sagrada escritura niane. E maromak ne lifuamo sempre foma ita motivação. E ikus liu, se itarona dune ho fuang na bimak na kloke, maromak ne futar lifuan sempre orienta ita. Anto iha neha pontus walu ita bela dihan, ne maromak ne lifuan iha mensagem, maromak ne lifuan bolu ita tu tama an ba aprende lição ruma, ne maromak ne lifuan foma ita conviteira, e maromak ne lifuan provoca ita helate. E não temos a parte selo, nem maromak ne lifuan inspira, ilumina, e maromak ne lifuan mas motiva, não maromak ne lifuan orienta. Agora, hoje, evangelho bada aqui da Iha Loro Matilde do Senhor, nem maromak ne lifuan foma mensagem me ita, convira ita, a do concentra para pontos práticos, sira, balu ha menciona tiana, balu ha kratou tan fale. E teria batismo rastic sacramento ita bebotle, magna. Talo barang ita haluhan dia kata sacramento do batismo né sacramento ida que bote teves tamba sacramento do badala ulo halu ita sai ema fon tamba ba igreja católica sai membro igreja católica né imagina talo barang ita nini preparação bat batismo né ansi ande e barang para que igreja ita lalu concentra de dia ba sentido batismo nia né então oi ita os filha fali ba ita nia atu reflete oi sai ita prepara batismo vai ter o ansira, batismo vai ter o ansir hoje dia. Lá hoje é por causa obrigatório, mas o rodo não prepara-se a única coisa. E da cara que não tem o ansir, sai luz, filhos das luzes, lá os filhos das trevas. E da cara que não reflete. E o ensame que tem o ansir loron, a nessa ema timor,
hau dia bebe 100% timorense, 100% católico. O insama itere 100% timorense, 100% católico, né? Husi kita ni moris a tu Espírito Santo influência. A tu ahi na Roma la lehania influência ita ni moris. E a mundo de agora é uma tendência ba fiere ba bruxa, fiere ba tira magia negra, fiere ba tira mbuan, fake it, cara imoro, halo malo, ojo malo. Bakubunga dau dau ba fiar fali bua cerebe matandok ni ha foli fra iboru ki atambua e ha kupane e ha neve neve hori stragama balu sa pankat balu sa posisaun balu sa diritur balu oho dau balu halo uma dia balu sosa kreta dia balu oho fali ho magia negra ita husu pergunta ba itania tipo katoliko seda ni ma itania pov timorense ni moris dau ba itania fiarun Jesus ka o ita fiare diabo satanas Santo Padre Francisco dihan, se ita la adora Jesus, hanes ama cristão católica nebe maximo batismo, hanes amo Jesus simo, então ita adora diabo satanás. Wan hira ita ni moris, né? Ita concentra liba adora diabo satanás, ita moris raes, ita leia vida, ita ne geração destruída. Tamba seda, ita fierba satanás, ita fierba black magic, ita fierba magia negra serna. Ita ne vida leia sentido. Então, o interreflete fila fale, Ita ni moris nas ema católico, baseia ba ita ni batismo rasi kata ita si simu, ita simu tiona, e si simu na fati ima ita nezeração fomzira, batismo o Espírito Santo no Roma na lehania. E tu irmai ita mo sa cara reconhece kata, batismo foma ita dimensão fom ira, novo horizonte a tuhare moris, kata sai pessoas na mesma militante duni, e sai pessoas na mesma radical duni. Kata ita tu ira Jesus ne la os haknau haknau, e foi tani aun batu servir os pedaços pedaços mas be ite he duni capacidade ira tu integra itania a tu halu kena rum itani moris nessa cristã católica ho totalidade ira ho liberdade ira kate itane Jesus ne ema itane Jesus ne non Jesus itania bom aprofundamento da fé é processo ira kate ema ho toto maro makpolo a tu buka helet aprofunda ni fier então malu ki tu su graça a tu batismo na imaro maknian maro makni oang ni ita na imaksoinian halu ita ni batismo ne meten liutan halu ita ni batismo ne efektivo liutan ita hotu buka tu iha Jesus ita sai na fati eman bema efektivo batismo foma ita makirane graça a tu ser mas pessoas efetiva na vida e recebimento tu ir Jesus nian desejo bem mi hotu boa continuação da celebração Ano Novo 2022, né? Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo e Amém.